Au gadreva saka tiko me noqu ulutaga ni vunau ena mataka nikua na sokalou ena gauna ni rarawa, se na qaravi Kalou ena gauna ni veivukiyaki, na draki ni vuravura eda tiko kina. Au digitaka saka tiko na vola i Jope ena mataka edaidai. Baleta niu vakila ni da sa tiko ena mata ni katuba ni dua na yabaki vou, ka da rai ki liu, kabukabu vei keda na veivula yadua kei na veisiga yadua. Sa tu e matada me da lako curuma yani. Sa macala vei keda na veika sa oti, baleta ni da sa lako curuma oti. Eda sa vakila na veika eda sotakaya tiko edaidai. Ia na veigauna sa tu ki liu sa sega ni noda, sa nona ga na Kalou, ka nodra vata kei ira na tamata era vakabauta. E vakarautaki saka tiko na iulutaga oya ena rarama ni rua na vosa e koto ena noda lesoni nikua. Matai na wase 13, tikina e 5, ni sa dikevi Jope tiko na nona itokani, wili tale ga kina na watina ena vuku ni veika rarawa sa sotakaya tu. Sa yali yani na nona manumanu, sa yali na nona vale, sa ra yali tale ga na nona tamata cakacaka, ra vakamatei. Sa ra kau tale ga yani na nona ka lomani duadua, sa i koya na luvena. Sa qai dresulaka na nona isulu ko Jope, ka qai tobo i cu ki na qele, qai cavuta na vosa, sa qai lotu vei Jiova. Ia ni ra sa oti kece na veika e dau vakararavi kina na tamata ena bula. Sega ni vulagi na vola i Jope ni da kila kece na veika rarawa e curuma, ka ra sa yali taucoko na veika dau vakanuinui kina na tamata. Sa qai dua ga na ka sa vo vua, ia me tekivu sobu ga ka lotu vei Jiova. Buli saka mai kina na iulutaga, na qaravi Kalou se na sokalou ena gauna ni tiko leqaleqa, se na sokalou se qaravi Kalou ena gauna ni tiko vakararawa, se na gauna ni noda vakabobulataki ena veika dredre eda dau sotakaya. Na ivola i Jope na ivola kilai levu, vaka au sa cavuta oti. Ia da qai raica ni taura dei tu na nona vakabauta. Era sa yali kece taucoko na ka e nuitaka mai na itutu cecere dokai ni bula vakatamata e tu kina. Sa qai siro sobu sara me laki yacova sara ga ni yacayaca ca. Sa i koya me tarai na yagona ena mate. Sa sega tale ni dua na ka e vo vua ena vakasama vakatamata. Sa sega tale ni dua na ka e vo rawa ni vakanuinui rawa kina na tamata ena bula oqo. Nona iyau, na nona vale, na luvena, oti a sa qai mai tarai yani na yagona ena mate ca sara. Ka ra sa vuki mai na wekana voleka duadua me ra tukuna vua na cava se vakaibalebale tiko kina vei iko na Kalou. Sega li ni kena gauna mo sa kerea ga yani vua mo mate yani? Sa qai laki yacova tale ga na nona itokani voleka duadua na watina, me sa vuki tale ga me tukuna vei Jope, Jope, se dei tiko li na nomu vakabauta? Sa ra yali kece na wekamu, sa oti na nomu manumanu, ira na luvemu era sa yali kece. O iko sa mai tauvimate tu qo. Se dua tiko li na ka se vo vei iko me baleta na nomu vakabauta na Kalou? Kila na vosa qai cavuta o koya. Iko sa vosa me vaka na yalewa lialia. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Ia me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Da lako luvawale mai ena kete i tinada, eda na lesu luvawale tale na sosoga eda lako mai kina. Sa qai cakava o koya na iotioti ni ka, ia me tekivu sobu ga ka lotu vei Jiova. Na sokalou ena gauna ni tiko leqaleqa, se na sokalou ena gauna ni veivakararawataki. Na itukutuku eda rogoca na mataka edaidai e dusia vei keda e rua na ka bibi au na via tara ena noqu vunau nikua. Tai, e talanoataka vei keda na ka ituvaki ni Kalou. Au na qai goleva tarava yani na tukutuku tale ga oqo e tukuna vei keda na ka e baleti keda na tamata. Ni cavuta ko Jope na vosa oqo, kevaka sa vakamatei au ko Jiova, kau na vakararavi ga vua. E tukuna tiko e tolu na ka bibi me baleta na Kalou. Na imatai, e tukuna tiko ni Kalou e kila na ka kece ga e yaco vei keda na tamata. Sega ni dua na ka e tara na nomu bula, sega ni dua na ka e tara na noqu bula, sega ni dua na ka e tara na noda vanua, sega ni dua na ka e tara na noda matanitu, sega ni dua na ka e tara na vuravura eda tiko kina oqo, me sega ni kilai deivaki ena mata ni noda Kalou. Oya na imatai ni ka bibi eda rawa ni vesuka rawa ena vosa oqo ka cavuta ko Jope. Kevaka sa vakamatei au sara o Jope, au na qaravi koya ga. Na cava e kila deivaki tiko o koya? E kila deivaki sara tiko ga ena dela ni nona vakabauta ni ka e yaco tiko vua kei na veika rarawa kece e sota kaya, e kila tiko na Kalou. E kila deivaki tiko na Kalou. E sega ni dua na ka e yaco vei iko se yaco vei keda me tiko ena taudaku ni nona kila na Kalou. Veitalia ga ni se veika rarawa eda sota kaya. Macawa oqo eda vakasamataki ira kina vakalevu na luveda. Year 13. Sa oti mai na result. Sa dua na iwiliwili levu era marau, era reki. Ra celebration na nodra veivale. Au kila tale ga ni dua na iwase levu era cuva, era galu, era rarawa, era tagi, era vutugu. Ka rawa tale ga ni raki yalolailai. Ia, au via tukuna tiko e dua na ka vei kemuni na luvei keimami. Se cava na draki duidui eda sota kaya e vuravura, e kila tiko na Kalou na ka eda dui lako curuma. E kila tiko na Kalou na ka eda dui lako curuma. Yadudua, vakavanua, vakavuvale, vakamatanitu, se na vuravura levu eda tiko kina, e kila tiko na Kalou na veika e yaco tiko vei keda. Au vakasamataka lesu tale tiko e dua na ivola bibi, na ivola nei Neomi, ena iVola Tabu makawa, ka parofisaitaka kina o Neomi na ka ena vakarau yaco e Niniva, na koro turaga i Asiria. Na koro turaga i Asiria. Sa qai dau rivarivabitaka tiko o Juta kei Isireli na matanitu qo baleta ni matanitu kaukauwa, ka rawa ni dau kaba vakaivalu me vakarusai Isireli kei na veivanua kece vakaEsia era tiko voleka. Sa qai parofisaitaka o Neomi na parofita, e vola lekaleka na iVola Tabu makawa. E tukuna tiko o koya, veitalia ni matanitu kaukauwa, ia e tolu na ka mo ni kila me baleta tiko na Kalou. A qai cavuta o koya e vica na vosa bibi, rairai solia vei keda na vakanuinui, ka solia tale ga vei keda na kaukauwa me da rawa ni vakasamataka tiko ena veigauna taucoko. E tukuna tiko o koya vei, baleta na Kalou. Sa yalo vinaka o Jiova. Sa ivakaruru vinaka ko koya ena gauna ni rarawa. Sa kilai ira vakavinaka era vakararavi tiko vua. Tolu na vosa bibi ya. Sa yalo vinaka o Jiova. God is good. Kena ikarua, sa ivakaruru ko koya ena gauna ni rarawa. Refugee in times of trouble. Sa yalo vinaka me sotava na noda leqa ena veigauna o lako curuma kina na veika rarawa. E kilai iko tiko vakavinaka. He cares for those who trust in him. Sa kilai ira vakavinaka. Era vakararavi vua. Kilai ira tiko vakavinaka. Tolu saka tale ga na ka ya, kila vakavinaka tiko na qase qo. Ni lako curuma na rarawa, e yali na nona manumanu, e yali na luvena na ka tale e duadua vua, e yali taucoko na nona vale. Oti sa qai mai bikai koya yani na mate, mate ca rerevaki sara. Na vanua sa dodonu me vakadrukai ka vakayalo kina vakadua na tamata. Qai tukuna o koya na vosa ka dusia na kaukauwa ni nona vakabauta na Kalou. Qai tukuna o koya, kena mani vakamatei au sara ga ko Jiova, o yau, au na qaravi koya tiko ga. That takes a courage of faith. Tu na yaloqaqa ni vakabauta me cavuti na vosa ya. Vosa vata ya e cavuta o Neumi, na wase 1 tikina e 7, Neumi. Sa yalovinaka o Jiova, sa vakaruruga o koya ena gauna ni rarawa. Sa kilai ira tale tiko ga vakavinaka o ira era vakararavi vua. Oya na ka e dusia vei keda na itoko, na yatu vosa lekaleka oya me baleta na Kalou. God cares. God is good. Refuge in times of trouble. Kemuni saka na luvei keimami, o ni sotava na macawa oqo. So o ni lotu tiko nikua, so tale beka ga o ni vakarorogo mai nomuni vuvale. So beka yalolailai ka druka. Rairai rogoca beka eso na vosa minimini mai vei tata kei nana. Ka cavuti beka kina eso na vosa, au nuitaka ni sega ni vaka kina. Au nuitaka ga ni gauna ni veivakayaloqaqataki. Na cava tale e rawa ni tauri keda na mataqali draki duidui ni gauna eda sota kaya e vuravura, ka dau veivakararawataki, kauta mai na yaluma, na lomaocaoca, na rere, na tiko ririko. Me tautauvata na noda kila. Sa yalovinaka o Jiova. Sa ivakaruru vinaka o koya na gauna ni noda rarawa. Sa kilai keda tale tiko ga vakavinaka. Keda eda vakararavi vua. Mo ni saka na wekaqu, oya e tolu na ka e kila ko Jiova e baleta na Kalou. Ka doudou kina me cavuta na vosa oqo. Ke mani vakamatei au sara ga ko Jiova, o yau, au na qaravi koya ga. Baleta na cava? E kila vinaka tiko o koya. Ke mani vakacava na ka rarawa au sota kaya, se mani yacova sara na gauna meu mate kina, o yau, au na qaravi koya tiko ga. Baleta ni sega ni rawa ni kauta laivi na vinaka ni Kalou, sega ni rawa ni kauta laivi na nona vakarurugi au na ligana dauloloma, na sega ni rawa tale ga ni kauta laivi na dina ni nona kilai au vakavinaka cake tiko mai na noqu kilai au o yau vakataki au. Ni da tu cake tu na ilago ni katuba ni dua na yabaki, me da rai ki liu ka kabukabu na ka eda raica, ka veisola kina na draki eda sega ni kila. Au via vakataudeitaki keda tiko ena vosa nei Jope oqo, ka tukuna tiko e tolu na ka me baleta na Kalou. Sa vinaka na Kalou. Sa ivakaruru vinaka o koya na gauna ni rarawa. Sa kilai keda tale ga vakavinaka ni da vakararavi vua. Da lako sivi toka oti dua na gauna dredre vakamatanitu. Sa da lako sivi toka oti. Eda sa tekivu dolava e dua na katuba vou. Toso ki liu. Na cava e tukuna tiko vei keda na lewe ni vanua oqo ni da qaravi Kalou tiko? Sa vinaka o Jiova. Sa ivakaruru vinaka o koya na gauna ni noda rarawa. Sa kilai keda vakavinaka tale ga ni da vakararavi tiko vua. Kemuni saka na wekaqu, oya na ka bibi. Au vinakata me da vesuka rawa ni da vakarau curuma na loma ni yabaki oqo. O kila vakavinaka tiko e tolu na ka me baleta na Kalou. Vola na tiki ni Vola Tabu oqo, o via vola. Na vola nei Neumi, na wase e 1 tikina e 7. Sa yalovinaka ko Jiova. Sa ivakaruru vinaka o koya na gauna ni noda rarawa. Sa kilai ira tale ga vakavinaka era vakararavi vua. Se cava na draki duidui o na sota kaya na loma ni yabaki oqo? Veika rarawa. Fail beka o iko na gone ni o veitarogi. Kilai iko vakavinaka tiko na Kalou. Kilai iko tiko vakavinaka na Kalou. E ivakaruru ko koya na gauna ni nomu rarawa, baleta na cava? Ni tiko vua na kaukauwa me veisautaka na veika dredre ko curuma. E tiko vua na kaukauwa me veisautaka na veika dredre taucoko ko curuma. Baleta na cava? Ni kilai keda vakavinaka. Ni kilai keda tiko vakavinaka. Oya e dua na imatai ni ka bibi eda vulica ena ivola i Jope. Ma, a yali kece, ra butakoci nona manumanu, ra vakamatei. Nona tamata cakacaka, ra vakamatei kece. O ira na luvena kece, era mate kece, baleti ira e dua na vale era tiko kina. Oti ya sa qai mai biu koya yani. Dua na mate ca me kania sara ga na yagona. Se sega ga ni vakadrukai na lomana. Baleta ni kila tiko ni sa vinaka ko Jiova. E vakarurugi au ena gauna ni noqu rarawa oqo. E kilai au tale tiko ga vakavinaka kei na noqu veisiga kei na veigauna ni mataka. Oya e tolu na ka bibi e dau tomika rawa ni vakararavi kina ko Jope, ka tauri koya ni gauna dredre e lako curuma. Ya na vuna na cavuta na vosa ya. Au a lako luvawale mai na kete i tinaqu. Au na lesu luvawale tale niu lesu i kea. Na soso ga kau a buli mai kina sa qai tekivu sobu ga me lotu vei Jiova. Na sokalou ena gauna ni tiko rarawa se na gauna ni dredre eda lako curuma. Karua ni wasewase ni ka au via vosa kina, e tukuna tale tiko ga na vosa oqo, e tolu na ka bibi me baleti keda na tamata. Au sa cavuta ya, e tolu na ka bibi me baleta na Kalou. Sa vinaka na Kalou, sa ivakaruru o koya ena gauna ni rarawa, sa kilai keda vakavinaka o koya ena gauna kei na veika kece e yacovi iko. Ena noda yasana na tamata, sa vakatakila ko Jope e tolu tale ga na ka bibi me baleta na tamata vakabauta. Me baleta na tamata vakabauta. Dua, eda raica eke na yalodei ni tamata vakabauta. Dua na ka bibi e vakaraitaka rawa vei keda ko Jope, na yalodei ni dua na tamata vakabauta. Kila tiko na gauna dau tarai keda kina na ka rarawa, dau levu na gauna dau yalodei ga ni tarai keda tu na marau kei na reki kei na veika vinaka eda sota kaya. Dua na ka na noda kaila, noda marau, noda reki, noda vakacaucau. Sega ni cegu na noda vakacaucautaka na Kalou. Taro mai tiko, vakacava na gauna e tarai keda kina na ka rarawa? Gauna o sotava kina na yameyame ni buka ni veika dredre eda lako curuma. Na irairai ni vakabauta vakacava eda vakaraitaka kina? O Jope e tukuna tiko vei keda na irairai ni tamata vakabauta. Na gauna era yali kece kina na veika e dau vakararavi kina na tamata, e laurai mai na roka dina ni nona vakabauta ni dua na tamata yalodei ni vakabauta na Kalou. Sega ni vakayalolailaitaki rawa. E sega ni vakadrukai rawa. E sega ni suka i muri. Sega ni datuvu mai. Sega ni cakitaka na nona vakabauta. Sega ni biliga laivi na nona vakabauta na Kalou. E tudei me vaka e dua na vatu. Ni ra toa vata kece mai na wekana voleka, wili kina na watina. E sega vakadua ni yavalata na ivakarau ni vakabauta nei Jope. Au vakamamasu tiko ni da tu ena mata ni katuba oqo ni yabaki vou. Kabukabu vei keda na loma ni yabaki oqo. Sega ni kila na ka ena tarai keda mai nationally, se vakalotu, vakamatanitu, se vakavanua, se cava tale na yaco, se na cagilaba, se na uneune, se ko na mani tauvimate, se ko na mate, vakarau sara ga mo mate kina. Tukuna tiko vei keda o Jope, o Jope. Ke mani kauta laivi sara ga na noqu bula ko Jope, au na qaravi koya ga. Cava e tukuna tiko? Na dei, na dei, na dei ni vakabauta. Na dei ni vakabauta. Sega ni dau vakadrukai rawa. Kemuni na wekaqu, sinai ena ivola oqo. Sinai na ivola oqo, na irairai ni tamata vakabauta yalodei. E sinai na ivola oqo, na itukutuku ni tamata vakabauta yalodei, e sega ni ra dau vakadrukai vakarawarawa. Sega ni ra dau vakadrukai vakarawarawa. Era yalodina tiko me yacova na mate. Talanoa kei Polikapo ni kila. Sa vakarerei mai me sa yaco na veivakararawataki ni lotu. Sa tu na mate. Sa tu na bai ni manumanu kila me ra biu kina na tamata vakabauta. E vesu mai o koya mai Efeso, ni sokalou tiko kei ira na nona ilawalawa. A qai kerea o koya, biuti ira na ivavakoso, laivi au duadua meu sotava. Ni sa kau mai sa qai tu ena mata ni veilewai me tarogi vua. Rua ga na option. Cakitaka na tamata o vakabauta tiko, yacana ko Jisu, mo bula. Se o dei tiko ga vua, ia na vakarau mo sotava na mate. Na ka dau kua ni vakaotia na nomudou gauna. Don't waste your time. Sa vuqa na yabaki ni rau veikilai kei na noqu Turaga, au sega ni raici koya me cakitaki au rawa. Dou qai mai nanuma meu cakitaki koya ena iotioti ni miniti qo. Kua ni dau vakaotia na nomudou gauna. Sele se na buka. Sega ni rawa ga vei au meu cakitaka na noqu vakabauta, na noqu Turaga. Oya na dei ni vakabauta. Oya na yalo dei ni vakabauta. Au vinakata tiko meu tea na lomamuni na lewe ni lotu Wesele nikua. E vinakati tiko e Viti na tamata yalo dei ni vakabauta. E vinakati tiko e Viti na tamata yalo qaqa ni vakabauta. E vinakati tiko e Viti na tamata kaukauwa na nodra vakabauta. Ni sa dau veicavilaki mai na draki ni vuravura. Ni sa dau dredre mai na draki ni vuravura. Ni sa dau biligi mai na draki ni vakabauta. Ni sa cakitaki mai na vakabauta. Ni sa biligi mai na veikilai kei na Kalou. E vinakati me ra tucake na tamata kaukauwa ni vakabauta, me ra vakadeitaka tiko na nodra vakabauta na Kalou, ka ra sega ni yavalati rawa. Ia na irairai kei Jope ka dusia vei keda ena mataka nikua. Na irairai ni tamata yalodei ni vakabauta. Kena ikarua ni ka e vakaraitaka o Jope ena noda yasana na tamata vakabauta. Nuitaka tiko ga na Kalou. Nuitaka tiko ga na vinaka ni Kalou. Kila tiko e sega ni dua na ka e yaco e vuravura, wili kina na veika o sota kaya yadua, vei kemuni na gonevuli, na veika ni sota kaya na itubutubu, na veika eda sota kaya vakalotu, na veika eda sota kaya vakamatanitu, na veika eda sota kaya vakavanua, se na veika eda sota kaya na vuravura, se cava na ka e yaco kina. O keda eda nuitaka tiko ga na vinaka ni Kalou. Our hope is in the goodness of God. Our hope is in the goodness of God. Na noda vakanuinui e tiko ga ena vinaka ni Kalou. Na cava na vinaka ni Kalou? Na vinaka ni Kalou ni sega ni rawa ni cakitaka rawa na tamata era vakararavi vua ena bula oqo. Na vinaka ni Kalou e sega tale ni rawa ni kauta tani rawa e dua na ka dredre e yaco e vuravura oqo ena nodra bula na tamata vakabauta. Kemuni saka na wekaqu, na yalodei, na nuidei ni nuinui ni tamata vakabauta. O Paula vola na nona ivola vei ira kai Roma, ni da sa bula na inuinui, na inuinui sa bale ki na ka sa qai raici e sega ni nuinui dina. E rawa vakacava vua na tamata me nuitaka na ka e raica tiko? Ia kevaka sa nuitaka na tamata na ka e sega ni raica, na nona vakabauta na Kalou yalo tawa raica, ena qai vukei koya ga me vosotaka waraka tiko. Ni da sa bula na inuinui, na bula ni vakabauta, na bula ni noda bula tu ena vakanuinui, noda bula tu ni nuitaka na Kalou, noda bula tu ni nuidei tiko vua na Kalou. Ia cava na ka e yaco, cava na ka eda sota kaya, veisau vakacava na draki vakapolitiki, veisau vakacava na draki ni bula vakaiyau, veisau vakacava na draki ni bula vakaveiwekani, veisau vakacava na draki ni bula ni noda vanua, na tamata vakabauta e dabe dei tiko na nona vakanuinui ki vua na Kalou, ena nona vinaka na Kalou vei keda. Vosa nei Naomi, mo na lesuva tiko vakavica mo na grip-taka rawa na nomuni vakasama. Sa yalo vinaka ko Jope. God is good. Sa ivakaruru vinaka o koya na gauna ni rarawa. Kena ikatolu, sa kilai ira vakavinaka o ira era vakararavi vua. Oya na noda nuinui. Ya na noda vakanuinui. Oya na vanua e tiko kina na noda vakanuinui. Na yaco lako sivita e dua na draki dredre se qai oti ga oqo. Au tukuna tiko, eda sa tu oqo na ilako ni katuba ni dua na yabaki. Da sa tu cake tu ena ilago ni katuba oqo, da raici liu. Kabukabu tu vei keda na draki vakapolitiki, vakayau ni noda vanua, noda matanitu, wili kina na noda lotu. Kabukabu tu. Ia na cava na kauti keda ki liu? Na vinaka ni Kalou. Ni vakaruru na Kalou. Kilai keda vakavinaka na Kalou. Kemuni saka na wekaqu, oya na ikatolu ni ka bibi eda nuitaka, na vu ni nona cavuta tiko na vosa oqo ko Jope, na noda lesoni, ka yavu ni noda lesoni tiko nikua. Ka cavuta tiko kina o koya. Kevaka sa vakamatei au ko Jope, au na qaravi koya ga. Au na vakararavi tiko ga vua. Baleta cava? E tiko na nona vakanuinui. Sega ni rawa ni kauta laivi mai vua na Kalou. Sega ni rawa ni kauta laivi mai vua dua na ka e yaco e vuravura. Kauta laivi na loloma ni Kalou me baleti koya. Kena iotioti, kena itinitini. Na irairai ni tamata vakabauta eda rai tale ga i ke. Na vosota vakadede ni vakabauta. Na vosota vakadede ni vakabauta. Na yaloqaqa ni vakabauta, nui yalodei ni vakabauta. Na vakanuinui ni vakabauta. Au via tinia. Na vosota vakadede ni tamata vakabauta. Au via cavuta i ke dua na noqu vakavinavinaka levu. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na lewe ni lotu Wesele. Ni rogoci au i ke na noda valenilotu ni Centenary, so ni vakarorogo mai ena taudaku kei Viti, na veiyasai vuravura, se na veiyasai Viti o ni vakarorogo mai. Au via cavuta tiko na noqu vakavinavinaka. Na vakavinavinaka ni da taura tiko mai na gauna dredre vakapolitiki eda lako sivita ena loma ni 16 na yabaki. Au vakavinavinaka vakalevu kina vei kemuni. Na cava ya? Na vosota vakadede ni vakabauta. Au kila ni ka maroroi keda voli mai na noda vakabauta. Au kila deivaki sara ga na lomaqu. Niu kila ni tauri keda voli tiko mai na vosota vakadede ni vakabauta. Au via cavuta kina na noqu vakavinavinaka. Sa dau levu na ivola e yaco mai vei au i valenivolavola. Cava na cakava na lotu Wesele na mataka ni draki ni veivakatotogani e yaco tiko vei keda? Cava na cakava? So era vola sara mai so na ivola kaukauwa. Sega li ni kena gauna me da sa cakava e dua na ka? Dau sauma lesu na nodra ivola. Taura vakamalua, ena yaco mai na gauna e vakarautaka na Kalou. Taura tiko vakamalua. Na yaco mai na gauna e vakarautaka na Kalou. Ni vakarautaka na veidigidigi. And here we are. Au via cavuta na noqu vakavinavinaka vei kemuni. Goodness of God, vinaka ni Kalou. Sa ivakaruru vinaka o koya na gauna ni noda rarawa. Sa kilai keda tiko vakavinaka. Noda yasana na tamata vakabauta. Na yalodei ni vakabauta. Na vakanuinui ni vakabauta. Kena iotioti, na vosota vakadede ni vakabauta. Sa i koya na iyaragi eda rawa ni dau sota kaya kina veika dredre eda lako curuma ena vuravura ni bula eda tiko kina. Au vunau tiko nikua ni ka22 ni siga, se vo tu vei keda e 12 na vula eda lako curuma. Eda sega ni kila na draki ena kauta mai. Mani vakacava na kena draki, mani vakacava na kena veika eda sota kaya kina, na marau, na vakacegu, se na rarawa, tagi, vutugu, se dravudravua, se leqa vakailavo. Rauti keda vakavinaka na ka e baleta na Kalou. Sa yalo vinaka o Jiova. Sa ivakaruru vinaka o koya na gauna da leqa se rarawa. Sa kilai keda tale tiko ga vakavinaka. Oya na vanua eda biuta kina na noda vakanuinui, noda yalodei. E dodonu me vakasucuma na vosota vakadede. Au sa tinia saka na noqu vunau nikua, na noqu vakamamasu. Ni tekivu tiko ni yabaki eda tiko kina, rua saka ga na ka au via tataunaka. Dua, veitauri vakaukauwa ena vakabauta. Veitauri vakaukauwa ena vakabauta. Mai na ligamu, daru lululu vata. Daru na dei ka kaukauwa tiko ena vakabauta. Veitalia ga Draki vakacava na waraki keda na loma ni yabaki qo? Oya na ka dau kilai kina na lotu vaKarisito. Sega ni dua na ka da vakanuinui kina. Sega ni da vakanuinui na iyau, sega ni da vakanuinui na vuku, sega ni da vakanuinui na experience, sega ni da vakanuinui na kila. Eda vakanuinui tiko ena vinaka ni Kalou ka dodonu me sureti keda ena noda duavata ka cakacaka vata ena gauna dredre ni bula eda na dau lako curuma ena veigauna sa tu liu. Noqu masu ni na liutaki keda tiko na Kalou, vakataudeitaki keda tiko na Kalou. Koya tale ga na sala ya dau vakalougatataki keda kina na Kalou. O Jope na itinitini ni nona bula sa oti kece vakadua. Veika rarawa, kau tani na luvena, nona manumanu, nona ivurevure ni yau, na itauvimate bibi sara, voleka ni mate, era sa drovaki koya kece na wekana, ra vosa vakacacataki koya, wili kina na watina. Vakila tiko ga o koya na vinaka ni Kalou. Qai muria na italanoa ya me yacova ni oti. Lesu taucoko tale mai vua na ka e vakayalia, e dusia, e dei, se dau guilecavi keda ena dau vakalougatataki keda tiko na Kalou. Ena tolu na ka au taunaka tiko e nikua ena vukuda na tamata vakabauta: na noda yalodina, na noda vakanuinui, kei na noda vosota vakadede. Kilai keda na Kalou ena sauma vakavinaka vei keda me vaka na dina ni noda vakabauta. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, o ni sa macala na nomuni veitarogi. Vei kemuni tale ga o ni na bera tiko ni taura yani na veitarogi, sa vica sa vo tiko mai me kilai. Mani o socova na dredre, o fail vakaca, se vakacava na ka o sota kaya, nanuma vakavinaka tiko. God is good. Refugee in times of trouble. He knows you. And he knows what is there for you in the future. Koya na vanua e dabe kina na noda vakanuinui kei na noda vakabauta. Maroroi keda na loma ni yabaki vou eda sa tu meda lakova yani. Sa dua saka na noda masu. Me vakavinavinaka ni keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami tu cake tu na ilago ni katuba ni keimami rova yani na loma ni yabaki vou sa tu. Keimami sega ni kila na draki duidui keimami na lako curuma kina. Vakadeitaki keimami tiko na vola ni Jope, na nona kila me baleti kemuni. Ni ko ni sa yalovinaka na Kalou. Ko ni sa ivakaruru vinaka duadua ena gauna ni nona rarawa. Sa kilai, ni sa kilai koya tale ga vakavinaka. E laki cava dina na nona yasana ni vakabauta. Sa yalodei me vakararavi tiko ga vei kemuni na gauna ni yalolailai. Sa yaloqaqa ka vakanuinui tiko ga vei kemuni ena gauna ni druka. Sa vosota tiko ga vakadede me yacova sara e otioti ka cavuta kina na vosa me rogoca tiko edaidai. Ke mani kauta laivi sara ga noqu bula ko Jiova, se vakamatei au ko Jiova, au na vakararavi tiko ga vua. Sa vosa koula dina vei keimami me vakarau tekivu ena loma ni yabaki oqo, ka tukuna tiko vei keimami e tolu na ka e baleti kemuni. Tukuna tale tiko ga vei keimami e tolu na ka e baleti keimami ena itutu ni neimami vakabauta. Ia ni vukei keimami me keimami taura dei neimami yasana. Ni ko ni dau dei na nomuni yasana, ni keimami dei vei kemuni ena vakabauta. Ni rogoca saka na neimami masu ni vakalougatataka na nomuni vosa. Ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni lomani, neimami sorodonu ka iVakabula. Emeni.